Goodemorjes. Goot to seenen met junt aula. Ekj well hia mol wada een bät metdeelen. Dis Morjes hia de Bibel. Un seenen, ons sikj aula een bät Moot to moaken. En Gott sien Wuat to läwen un en Väawajch to gonen. Ekj haud jedocht aun, von hia en de Bibel, waut doa sajcht, wie sent eena dän aundren schuldich. Un välmol dan, wan et kjemt to Famielje, kjemt to Frind, et kjemt to Kjoakjenjeschwista, daut es sea weinich Vejäwnis, eena fa dän aundren. Un aula, jleew ekj, han eena dän aundren waut jedonen, han oajch jedonen. Un es weinich Vejäwnis, soo to sajen. Un et saul oba kjeenmol nich sennen. Wie sellen emma reed sennen, dän Näakjsten de Haunt to jäwen, Buße to doonen äwa Dinja, wan wie wäm han wua oajch jedonen, wan wie wäm jehurt han. Un et saul special uk soone Famielje sennen. Ekj jleew, daut es sea wichtich, daut wie onse Kjinja daut lieren von kjlien aun, un jie met de Siblings, june Jeschwista, oneenich sent, daut jie junt goot sent. At the end of it, daut jie dan junt om sikj trajchtmoaken. Un ekj hab hia een bät, woo Paulus wichtich es, en Reema Kapitel 13. Ekj well von Varsch 8 wieda läsen. Un dit sajcht hee, sent wie eena dän aundren schuldich. Un dan at the end of it, dan woa wie seenen, woo sto wie? Kom wie dit nu? Ooda waut doo wie? Reema 13, Varsch 8. Siet kjeenem irjentwaut schuldich, buta de Leew eena toom aundren. Wiels wäa sienen Näakjsten goot es, haft jedonen, waut daut Jesaz velangt. Soo, hia rät et von nuscht aundret dän schuldich sennen aus de Leew. Un waut es Leew? Daut es selfless. Doa kjikj wie emma rut, daut een aundra daut goot haft. Wie doonen een aundren goot sennen. Un daut wie ons om sikj vejäwen un goot doonen. Wiels hia woa wie wieda seenen en Varsch 9. Wiels jrod dit: Du saust nich Ehe bräakjen, du saust nich morden, du saust nich stälen, du saust nich jankren loten. Un wan doa sest noch Jeboot sent, dee sent aula en dit enjeschloten: Du saust dienen Näakjsten soo goot sennen aus die selfst. Wie woaren dit mol äwatalen, waut sajcht hee dit hia? Dit, hee sajcht, aul dise Dinja, dise morden, stälen, jankren, daut es covetousness, Ehe bräakjen, wan du daut aula nich deist to dien Näakjsten, wan du dien Brooda leef hast ooda dien Noba, wurscht du dän dan waut fuatstälen? Wan du dän leef hast, wurscht du am dan ombrinjen? Un Jesus sajcht, wan du en dien Hoat wäm hausen deist, dan hast du dän omjebrocht un aul en dien Jedanken. Nu denkj mol aun dien Boss. Wan du dien Wieet hausen deist, dan hast du am aul omjebrocht. Denkj doaräwa, woo jie äwa june Wieetslied räden, ooda Menschen, wua jie met toop schaufen. Un wuarom saj ekj hia dan daut Jeboot? Soo, wan wie wäm leewen, dan es daut Jeboot erfelt. Woo schauft daut? Dit haft to doonen met de Law, met daut Moses sien Jesaz. Wan hee rät hia to de Reema, de Juden en Rom. Un dee sent unja daut Jesaz. Soo, woo kaust du daut Jesaz hoolen, wan daut sajcht, un du saust dän Sabat hoolen, woo vefälst du daut hia? Un wie motten vestonen kjennen, wie motten de Jesazen uteneen deelen en dree veschiedne Jesazen, Moses Jesazen. Soo waut hee hia von rät, daut es de moral law, de moralische. Dit es de Law, dit es daut Jesaz waut wie bräakjen kjennen en ons Jeist, en ons Jedankenläwen, en ons, woo wie jleewen doonen, woo wie denkjen doonen, woo wie räden doonen. Un dan es doa noch daut zeremonische Jesaz. Un dan es doa de ceremonial Jesaz, daut es doa, woo dee doonen de daut es de Dinja doonen em Tempel, opfren un aul daut. Daut es daut zeremonische un daut es daut zivilische Jesaz, un daut es noch, jleew ekj, de Rechten doonen, oba daut woa ekj dan nich gaunz jeneiw sajen. Varsch 10: Wäa dän Näakjsten goot es, woat am nuscht aundret, nuscht Orrajchtet doonen, met Leew helt eena daut gaunze Jesaz. Met Leew helst du daut gaunze Jesaz, wan, soo aus ekj ieescht aul säd, wan du wäm leewen deist, dan helst du daut Jesaz. Soo, waut meent daut dan nu? Sell wie eene Persoon leewen un dan es daut Jesaz erfelt? Un de äwaje kjenn wie aula een Hauss äwa han. Well wie sajen, wie leewen onse Kjinja, oba wie leewen nich dän Prädja, wie leewen nich dän Noba, wie leewen nich de Menschen, waut wie meeten opp de Road, wie leewen nich de Menschen, waut wie met toop schaufen, wie leewen onsen Boss nich. No, dit rät hia von, daut wie dit em Jedanken hoolen met jieda Mensch, waut wie met to doonen han. En de Famielje kaun foaken sea, sea strenje Unjascheeden sennen. Doa kjennen Dinja mank sennen, wua dee nich agreeen met kjennen, un daut kjennen Dinja sennen, waut doa Joaren, Joaren trubblen kjennen un Oneenichkjeit mank sennen. Denkj mol äwa, waut hee hia sajcht. Un hee sajcht, daut woa ekj nuscht Orrajchtet doonen, oba daut, ekj kjikj en de enjelsche Bibel un doa rät daut von, daut woa jie june Noba nich Orrajcht doonen, wan jie dän Näakjsten goot sent. Nu, wan wie wieda kjikjen doonen, dan sajcht hee, wäajen waut es am daut soo wichtich, daut wie ons aun sikj goot sent? Dan daut dit, wiels wie seenen aun de Tiet, daut de Stund hia es, wua daut fa junt Tiet es, ut däm Schlop opptostonen, wiels onse Radunk es nu noda aus dan, aus wie toom Gloowen kjeemen. Soo, dit rät hia to aul dee, waut doa jleewich sent vondoag dän Dach. Dee, waut noch nich jleewich sent, waut nich aun daut Evangelium, aun daut woare Evangelium jleewen, daut Christus fa diene Sinden jestorwen es, dan bekjia die, doo Buße äwa dien Läwen. Wan du em Gloowen best, dan wan du trigjdenkjen deist, best veleicht een Joa, een Moonat, 10 Joa em Gloowen. De Dach es nu aul noda, aus dan, aus wie toom Gloowen kjeemen. Un dit haft Paulus dan aul jesajcht. Soo, un von woon Dach rät daut hia? Von dän Dach en de Eewichkjeit aun. Un nu, dit nant hee Nacht. En Varsch 12: De Nacht es meist verbie un de Dach es hia. Dan well wie nu daut auflajen, waut toom Diestren jehieet, un ons doamet kjleeden, waut toom Licht jehieet. Hee sajcht, nu hieet mol opp met junt om sikj bieten. Nu hieet mol opp met de Dinja toom Diestren, met de Sind. Nu doot daut, waut toom Licht jehieet. Waut jehieet toom Licht? Läwen, Christus een Jefaulen doaraun haben, Gott sien Wuat wiedabrinjen, Gott sien Wuat studieren, Gott sien Wuat lieren un metdeelen. Daut sent Dinja, waut toom Licht hieren. Ehebräakjen, morden un stälen, daut sent Dinja, waut to de Nacht hieren. Nu wudd wie veleicht sajen, well, ekj hab wäm dootjemoakt, ekj hab wäm waut fuatjestolen. Ekj jleew, wan jie doot wudden en jun Hoat kjikjen, wudd jie aul dit noch finjen, morden es uk met de Jedanken. Soo, wan wie doaraun denkjen, dan, hee sajcht, nu doot. Nu es de Dach aul dichta bie daut. Soo, hee deit een bät oppdrekjen, sajen, denkjt mol äwa, wua jie bie stonen, waut fa Situation sie. Un nu es dit de Froag aun junt aula, sie jie em Licht, ooda sie jie noch en de diestre Nacht? Wan de Nacht es meist verbie, dan well wie ons soo benämen, aus ons daut Licht tookomen woat. Nich en willet Läwen un Supen un uk nich onse Fleescheslost dän Wellen loten, uk nich en Striedarie un Aufgonst. Lot däm Harn Christus, Jesus Christus, gaunz de Kontroll äwa junt haben un sikj nich to eene Jeläajenheit daut Fleesch dän Wellen to loten. Soo lot Christus, hee sajcht hia, hia, lot däm Harn Christus gaunz de Kontroll äwa junt haben. Soo, woo kaun hee de Kontroll haben, wan jie nich daut Wuat kjanen? Woo kaun hee, woo kjenn jie weeten, woo jie sellen verwoats gonen, wan jie nich em Wuat studieren? Dit es wichtich, daut wie daut Wuat studieren, daut to Kopp nämen, doaräwa denkjen, waut daut sajcht, un dan daut utläwen. Dit es een bät een korta, een Audio, een korta Message aun aul dee, waut de Trubbel en äare Famielje haben. Un waut de Trubbel haben met Menschen de Lenj to komen. Un fa jie, waut doa goot de Lenj komen, God's blessings on you. Un jie, waut doa nich doonen, bedenkjt daut. Kaun een grooten Säajen bie sennen, wan jie velenjd komen met Menschen un jie dee Leew, waut Christus ons em Hoat jejäft haft, wiedajäwen deit. Un daut kaun välmol een groota Unjascheet sennen, woo wie met Menschen haundlen, fa wieda, wan wie dise Leew kjanen, waut Gott ons jeft. Soo Gott sien Säajen un habt een scheenen Dach wieda.